Iti maikanem abulan, ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel, amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa abalasang a birhen, a naitulag a mayasawa iti lalaki, nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang, nagparang ti anghel ken ni Maria ket kenunana, agragsak ka, sikati na idumduma ti pategna, ti apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insa o ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay mon to ti maysa lalaki, ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ama aramid daytoy idinto a maysa ak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo, insong bat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing, kat maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugan no pay baket unayan, innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramidan, adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanya kes insaum, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Orin na niya mapaspasama, good morning. Datayo, idi hampay nga uso ti cellphone kada social media kada amin-amin, adda ugali tayo, kaslatay mula ni Gabriel, datay nga Pilipino. Ti uso tatan, anya di ugali tayo nga dayjay, no dayawom di tao, kasla adda kaya mo. Kala ko ni apaya, besi, apaya friend nga puminpintas ka, o ka. Kabukbuteng no inya ti sumaruno iti dayjay nga dayaw. Wala kasi kumaday. Kabukbuteng no niya, anyak kaya mo, kung na kumadayay. Api adda kaya mo, kung na ka. Api tumartaraki kamot no kanam kakabuubot ang DJ sumaruno nga saludsud api nagpintas ta bagmo no kunana ka kabutingan. Thank you no kunam ka agpautang ka nga rudan kadla sakit ti Ilocano dayjay. Datamag kanya tayo ka no dayahan na kunana nga rudan ka hanna kang inmis message ti unos ti manong nga bulan. Tuno kang ka hay mare kumusta? Nusong batam data na alakan. Nusong batam data na iabotkan. Utang data nga. Kasi nga kasla uso ko madayay. Uri mo ni Gabriel. Amuti ko na nati first greeting na imo na nga kablao na kini kini Maria. Iti Greek kunada karitos ke karetomine. One word laeng no Greek kami nga pag teleponom daya hanak ka expert ti Greek idi agbasa kab ti Greek ka ayan na ganan nalainga nga agbasa napartaka nga agbasa di jay laeng no agi translate kadagi ko nagrigat so nga jay kagudwa ti klase may bimagsak nagijay ka eskwela ami kagapot agbasa kam ti Greek kapinpintor di seminaryo impagkapagkat na di Greek alphabet ija enti diding nakita di jay padi idi ikatin na simurot dagay pininpinturan na yung ngampadi day jay kay kareto mine kunana day jay anya ti kunana hail highly favored one kunana daytoy nainggasatan daytoy kunana ti Gabriel kanyana ni sika tinaidumduma ti pategna highly favored one sika tinainggasatan kunana kuma iso jay karkararagan tayo ti Abi Maria sikati na inggasatan inayon tayo kadagiti amin a babae kay karito mine kunana iti Greek dayay highly favored one sikati na inggasatan kadagiti amin a babae
Pinampanunot ni Maria dayjay. Nga imbaga ti anghel. Napi nga imbaga na nga sakti na inggasatan ka dagiti amin nga babae. Kaslang mo lati kung kunak kanyayo nga no dinayo mo. Ay mari nagpintas ta buok mo. Anya ti sumaruno. Naya ti saludsod. Highly favored one. Sikat na inggasatan ka dagiti amin. Anya ti pampanunutan ni Maria. Umutang nga tada ito nga anghel. Kasla taga Salcedo nga no dinayo mo kadda kasaruno na. Anya ti kasaruno na ay nagdagsen. Nariribok ni Maria. Ay imbaga na nga sikat na inggasatan kadagiti amin. Pinampanunot ni Maria, anya ti kunana, highly favored one. Anya ti insaruno di anghel, dadyayan di consequence di jay dayaw. Amoy ti dayaw, di panagdayaw. No kumano narabrabaw nga sao ka, parato ko na tayo, amoy di parato nga sao. Parato, di tayo pasablugam. Highly favored one, kunana. Kasi ka tiniinggasatan. Anya ti sumaruno, pinampanunot ni Maria, nariribok, anya ti kunana, agsikog, dayagaya man. Nagdagsen di consequence, di panangibaga na nga, highly favored, nainggasatan kadagiti amin a babae. So ano day tay, mangmang ti recollection, wano talk, wano anya, day tay retreat, wano ka, alaan da jay curriculum vitae kung kunana kita ed ko makadakwa ka apanda alaan di biag mo sada ka padpadayawan nga umunad di sa akan tumula kakaasi nga agtartarabita iya di da ka dengdenggen nagrecollection ti Tagudin National High School di kalman ka inintroduce nak ti asawa ti ka anak ka nagpamayat daya ka balbalatungan dak mga umuna sa adak to kakaasi nga agsasao da jay highly favored one kunana kanya ti consequence na agsikog kanto. Wow, nagdagsen. Nagdagsen. Kumaysa abalasang ubing balasitang, balasitang, agsikog kanto. Dayjay. Amuyo dayjay, Luke chapter 1, kadagiti makagura kin ni Apo Santa Maria, dagiti mangisursuro nga haan nga osto ti panagrespeto kin ni Apo Santa Maria, haanda pulos asagiden ti Luke chapter 1. Haanda maiturad nga sagiden. Taapaya agulbod dan binasa data Biblia samo ibaga nga ngos osto ni Maria martilyon nyo ta ladawan na samo ko na kadadtoy Luke chapter 1 kagurgura handa pulos nga sagidan dato ya mo no nangalaan dakin ni Apo Jesus nga awan ti imay ditoy lubong ni Apo Jesus nga awan nang yanak ya kamuan na nabtuog siguro din na pandanang uong libag data ni Apo Jesus handa nga sagsagidan datoy naglawag da itoy naggapwan na kay karito minay, sikat na inggasatan. Anya ti sumaruno na agsikog kanto. Ipas ngay mo to dadto yan. Nagsaludsod mo't ani Maria, kas ano ang mapasamak kat may saak a birhen. Haanda manan, kagura naman natin baga ng birhen. Pagulbudam nga rod ni Maria, kadadto'y Biblia tayo. Hantay mo mabalin niya ilibak. Kasano nga mapasamak ka, may saak a birhen, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Dayayan. Niso nga dagiti makagura kin ni Apo Santa Maria, dagiti hanga mamati ti panagsikog ni Apo Santa Maria, they don't believe in the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit. Anya ti kapintasan nga pampanunutan tayo dito, kakabsat anya dagiti mabalin tayo nga pagadalan. Kung ana dayay, ulit-ulitan tayo, walang imposible. Imposible ti imatang ti tao anya dayjay agsikog ti maysa a birhen nadalos nga babae ubing kaya na nga kaya na nga agsikog ta pa Dios nga Holy Spirit nga rod no mamati ka ati bilag ti Espiritu Santo sa balin sa mga isa espiritu ti pampanunutan niya espiritu sa mo ti tubay to amoy ti espiritu ti tubay to ka mangirurumen anak nga riingan, biag mo ka awan turturungan agas asok tamatam, niya ti espiritu nga dakes, siya mo may, no mo makontrol aga, dadailan na ka. Niya, espiritu, sa linungan na kanto. Isong nga dagiti makagura kin ni Apo Santa Maria, dagiti mangisursuro nga gusto ni Apo Santa Maria, handa mamati ti espiritu, sinalinungan na nga rod. Awan imposible. Maikadwa, the perpetual virginity ni Mary, yag nanayon nga kinaberhen na, haan nga nadadaal, pinasanto na, kunana. Iti matang ti tao, ada kayo nga, ada background na ti medical field,
Haan nga mabalin, aganak ka. Kas ano nga rod nga maprotektaran ta kinaberhen mo. Kanya tayo ngam sabali nga rod, ta Diyos isuna. Iso nga dagiti banbanag itibiyag tayo nga haantay kabailan nga panunutan. Kasla narigat nga aramiden. If we pray, no palubusan tayo ti Diyos nga magtrabaho kada tayo, kaya na tayo abalbaliwan ta Diyos nga rod isuna saan nga tao. Imposible kanya tayo. Ngam kabailan ti Diyos. Haantay mabaling nga panunutin nga agsikog ti maysa nga birhen. Ngam isuna ka chikan la kanya na batit la dayjay. Ngam amuyon niya ti mensahe na daytoy nga napasamakin ni Maria. Wen dijay kanayon tay nga ulitin dijay pinagwen ni Maria idi imbaganan nga inawat nan maaramid ko makanyak akas insaom nalawaganen ti lubong. Kaslamag king kaano, di, hay mari nagpintas ka, alam mo, si kapila kasasayaatan ka dagiti amin nga kukumarek, dakas. Intuno ko nanak, ay thank you amare, di jayon ti kabubutan ngayon ti ko nanak, lahang nga roden ane, kapag bayad ko lak kuryente. Intuno nagbuwan ka, naglawag yarupanan. Into naawat na nagsip nga tarupa mo, di makitan, di maagtext, na i-block ka pa yan. Naglawagan, di pa nagwan ni Maria, naglawagan, mangrugin, simreken ti panakaisalakan dito lubong. That is Jesus. Dayta ti kagurgura, dayta ti isurso, ay haan nga pulos nga sagidan, nga isuro dagitay makagura kin ni Apo Santa Maria. But they cannot deny the fact, nga dadta ni may Apo Maria, nga iso ti di pa naggun na di pa nakausar ti bagina iso ti pan nakaisalakan ti lubong kay iso daytoy kanayon tay nga ulitin submission to the will of the Father. Euray kung mano marigrigatan tayo narukop dati katatao tayo managbasol tayo ngam napinpintas lata pasantun na tayo no sumurot tayo iti pagayatan na kadagiti kayat tayo anya mo dagiti iyararungaeng tayo iti biag tayo. Anya mo dagitay tartarigagayan tayo itibiyag tayo nga iti mata tayo iti nagbasit nga utek tayo ka imposible. No Dios ti agtrabaho awan ti imposible. Amin ken kuana kunak nga ruden ka dagiti nay narigat tayo a panunutan na laklakaen ti Dios nga aramiden. Anya dagitay kasla tartarigagayan tayo nga kasla para kanya tayo ki imposible. No ti Diyos ti agtrabaho nalakalaeng nga aramida. Diyos nga min isuna. Nga ulitan tayo nga ibagbaga. Datay nga min ti mangmangted ti limit ti grasya ni Apo Diyos. Apaya, nadadawatan tayo ka, bakahan na kaya, baka haang ko kaya. Minarigat nga aramidan, dahil ti limit tayo. Ngam isuna haan. Imagine ni Maria ubing balasitang, pinagbalin na nga iso ti nagdalanan ti nangisalakan. Sino naglakam datayon, datoy tayon agragragsak tayon. So nagmayat mat pagyamanan tayo ani Maria ti panagwon na. Nohaan nga nagwon ni Apo Santa Maria. Anya nga ti pan nakaisalakan nga tanjak amon. Hantay ma-imagine, I can imagine the world nga awan ni Apo Jesus no awan ti Kristiyano. Kas ano nga tatilubong tayo no hanga nakastrek ni Apo Jesus ay nga tanga kagulo. Naggulo pa yan, kaadda pa yan, yan tulakan no awanan. Imagine nyo tilubong tayo nga awang kinilaw Awan ati pudpud no na, no? Awan ti kinapud no nga ibiyag tayo nga sursurutan tayo nga baga, imbaga ni Kristo kan na po ni kay Hesus Kristo kanya tayo anya nga tatilubong tayo. So ang kapintasan kakabsat no man pay marigrigatan agtungpal iti pagayatan ti Dios no man pay kaslahan ti kabailan nga panunuten no ti Dios ti agtrabaho nalakana laeng nga aramiden. Batit tay laeng anya ko makasla ko matapok tay laeng iti lubong nga mangpanunot ti kayat ni Apo Dios. Adayo nga dakdakkel adayo nga nabilbilag ti kayat na kadatayo. Iso na pinpintas lata ti agtungpal na may mayat lata ti sumurot. Agyaman tayo kini Apo Santa Maria, taga Puken kuana, na isalakan ti lubong. Nagmayat nga rodje ko na nga, kekareto mine, Hail, highly favored one, sikati na inggasatan kadagiti amin kunana. Intuloy tayo mat amin ababai.
Imagine ta, ubing nga balasitang pagnaan ti anak ti Diyos, insagana na. Tinakamay mayat kina po Santa Maria, kalpasan nga na isagana na imay ni Apo Jesusen, nagungar, adu pay la nga mamati, umay na tay pay la sursurutan, agparparang pay laeng. Kita tani, Guadalupe, na jay Fatima, niya, jay Lourdes, han na tayo lang nga binaybayan ni Apo Santa Maria, gapo idi na usarin di baginan, sursurutin na tayo pailaang no, makalipat tayo, agparang pailaang umay na ipalagip. Yan ti kunanakin ni ijay kana, ijay kasar, tungpalin nyo ti ibagana. Kanaan nyo ibagbagan ni Apo Santa Maria, tungpalin nyo ti ibagana.